Kemarin malam pas habis minum mengambil botol ini dari dalam kulkas, kok ada bunyi cetok-cetok. Aku kira itu suara cicak yang nempel di kulkas. Setelah cari-cari kok ndak nemu. Udah itu memperhatikan kok sumbernya dari botol yang ditaruh habis minum. Ternyata botol yang keluar dari kulkas mengeluarkan bunyi. Tutupnya membuka tutup sehingga mengeluarkan bunyi seperti ini. Mungkin perbedaan suhu di dalam botol dan suhu di luar botol membuat tutup dari botol ini buka tutup sehingga mengeluarkan bunyi seperti ini. Terima kasih telah melihat YouTube channel Suryanayana, dan bagi kalian yang udah klik subscribe di YouTube channel Suryanayana, kami ucapkan terima kasih.